Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Bekas wadah pembuangan ratik Kuripan nang letaknya kada jauh dari Pasar Kuripan Banjarmasin kembali terlihat ditimbun ratik nang hampir meluber ke bahu jalan. Padahal di kawasan nang terpasang kamera pengintai atau CCTV tersebut jua telah terpasang papan pemberitahuan dilarang membuang ratik. Bekas wadah pembuangan ratik Kuripan nang letaknya kada jauh dari Pasar Kuripan Banjarmasin kembali terlihat ditimbuni ratik nang hampir meluber ke bahu jalan, baisukan Jumat 8 Desember 2023. Padahal di kawasan yang telah terpasang kamera pengintai atau CCTV tersebut telah terpasang papan pemberitahuan dilarang membuang ratik. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV menyatakan bingung lantaran masih ada oknum nang membuang ratik sembarangan. Sedangkan di kawasan tersebut sudah selawas hampir 2 tahunan ditutup permanen untuk pembuangan ratik. Ibnu Sina menyatakan akan meminta Dinas Satpol PP Banjarmasin untuk kembali mendirikan tenda di bekas pembuangan ratik tersebut serta meminta Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk semakin memperketat pengawasan melalui kamera pemantau. Ibnu Sina mengajak pula warga untuk melakukan pengawasan bila didapati ada oknum membuang ratik di kawasan tersebut, maka dipoto atau video kemudian disebarkan melalui media sosial. Setelah itu akan diberikan sanksi tipiring dengan ancaman penjara atau kurungan 3 bulan. Minta Dinas LH lah, segera langsung lagi. Kemudian kalau perlu kita dirikan lagi pos Satpol PP di situ. Karena masih itu lah dipadahi wan warga ini lah. Padahal sudah jadi padahi jangan lagi buang sampah di situ. Coba. Saya tadi sempat sampaikan bahwa mungkin harus ada penegakan hukum. Besti, Besti. Iya. Di titik wadah apa nih, Bes? Ya, buang sampah di sini kena Bes, jalan. Spos, sanksi sosial sama langsung diproses di tipiring. Ibnu Sina berharap adanya kesadaran warga untuk menjaga lingkungannya agar tetap barasih supaya terhindar dari berbagai macam penyakit.